Oración de la mañana. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. El Señor es mi pastor, nada me falta. En verdes praderas me hace descansar. A las aguas tranquilas me conduce. Me da nuevas fuerzas y me lleva por caminos rectos, haciendo honor a su nombre. Aunque pase por el más oscuro de los valles, no temeré peligro alguno, porque tú, Señor, estás conmigo. Tu vara y tu bastón me inspiran confianza. Salmo 23. Buenos días, papá Dios. Siento alegría el que me hayas permitido abrir un día más los ojos a esta vida, porque es una oportunidad para regocijarme en tu presencia, para arrepentirme, para alabarte. Puedo ver, Señor, puedo escuchar, puedo hablar, puedo sentir este deseo de encontrarme contigo apenas despierto. Puedo ver en el horizonte los primeros rayos de luz de este nuevo día. Puedo, Señor, sentir en mi corazón la fuerza de tu Santo Espíritu. Esa luz que emana de tu poder anuncia la llegada de un nuevo día. Y escucho el cantar de las aves. Veo sus vuelos muy tempranos, llenos de alegría. Y me regocijo ante tanta hermosura que solo tú pudiste haber creado. Por eso en este día que empieza, en este día que me regalas, mi alma alaba tu grandeza, Señor. Y mi espíritu, Padre amado, se alegra en Dios mi Salvador, que eres tú, que me escuchas y me llenas con tu amor. Y con tu insondable misericordia me confortas. Creo en tu amor, insondable e infinito. Confío, Señor, que guardas misericordia para mí y para los míos. Y hoy clamo con corazón contrito, humillado ante ti. Lléname de tu fuerza viva. Lléname, Señor, con tu Santo Espíritu. Restaura mis fuerzas. En este día, Padre, en el nombre de Jesús, quiero ofrecerte todo cuanto haga, mi respirar, el palpitar de mi corazón, mi humildad, mi arrepentimiento y mi enorme deseo de agradarte, amando y llevando tu verdad al mundo. Dispuesto a hacer buenas obras de amor y misericordia por mis hermanos. Hoy, Padre, todo lo ofrezco para tu gloria, que incluso mis pensamientos y mis palabras sean para honrarte, oh Dios, que me has creado por amor y me preservas la vida. Aquí estoy, postrado ante ti, mi Señor, para pedirte que me renueves por completo, que me perdones, Señor, mis momentos de debilidad. Perdóname cuando te he fallado y perdóname cuando no he sabido agradarte, cuando he causado dolor en uno de mis hermanos. Transforma mis debilidades en virtudes y lléname de tu gracia para honrarte como mereces, Dios y Padre eterno. Tú, mi Señor, fuente de vida y de esperanza, te suplico, alcanza con tu favor a toda mi familia y al mundo entero, sedientos de ti, amado Dios. Te ruego en este día, por los que no creen, no aman, no esperan y no confían, te pido de tu inagotable amor,
de esa fuente viva de misericordia capaz de sanar, transformar y liberar. Yo creo que tú puedes. Yo creo que tú puedes hacerlo todo posible. Perdona los errores que cometí durante el día. Ese que terminó anoche, Señor, y en este que empieza, déjame intentar de nuevo, bajo tu guía, tomado de tu mano, el poder hacerlo mejor. Tengo planes y tengo proyectos, querido Dios, y sé que de tu mano, con tus dones y frutos sagrados, puedo alcanzarlos. Y estoy consciente que no es fácil. Estoy convencido que no puedo hacerlo por mi cuenta. Por eso en este día, que apenas empiece cuando todos duermen, te pido, toma mi mano, sujétala, no me sueltes. No puedo caminar solo. Ya no quiero, Señor, seguir cayendo por mi terquedad. Aquí estoy para suplicarte una vez más, renueva mis fuerzas, mis esperanzas, mi vida entera en este nuevo día que hoy me regalas, que pones ante mí. Quiero aprovecharlo de la mejor manera para tu gloria y por mi propia santidad. Padre, sé que me escuchas. Esta oración la hago con humildad y con sincero deseo de que obres grandemente en mí. No nos desampares en este nuevo día. Brilla sobre nosotros a cada instante con tu luz divina. Y alcánzanos los milagros por los que estamos suplicando y hemos venido, Señor, poniendo en tus manos. Concédenos salud de cuerpo y alma. Permítenos ganarnos nuestro pan de cada día. Ayúdanos con un empleo digno, donde seamos respetados y bien pagados. Devuélveme la esperanza y aumenta mi fe. Tú tienes todo el poder y si tú quieres, tú puedes. Permite que salgamos adelante a pesar de los problemas, de las dificultades, de las caídas. Esas que se presentan en el camino, producto de los obstáculos, de la maldad, de la dureza del corazón de los hombres. Hoy puedo decirte, amado Dios, me siento confiado, me siento tranquilo. Tú estás llenando mi día de confianza para que todo cuanto tengo previsto hoy salga bien, que seas tú quien me guíe, quien me inspire. Estoy en tus manos. Y tú no desprecias un corazón arrepentido ni una oración hecha con fe. Por difícil que parezca de tu mano, Señor, todo lo puedo alcanzar, todo lo puedo vencer. En tu nombre y en tu resurrección cantaré siempre victoria en mi vida, porque tú eres mi Señor, porque tú me defiendes, porque sé que me amas. Y porque quiero, Señor, poder agradarte. Que mi espíritu esté firme en la fe. Y que pueda, Señor, contemplar tu obra con mis ojos llenos de tu amor. Que pueda comprender a mis hermanos. Que tenga una palabra de aliento y de amor. Y sienta la misericordia tuya en mi corazón. Que pueda ver la bondad de todas las personas y que yo esté presto para ayudar y servir así como tú esperas, Señor, de nosotros. Padre, permíteme tener un corazón como el de Jesús, que sea humilde y manso como tú lo esperas. No permitas que mis palabras causen dolor. No permitas que mis palabras, Señor, me alejen de tu gracia. Que solo hable para alabarte y dar gloria en tu santo nombre. Que mis palabras sean para llevar esperanza. Que mis palabras sean para proclamar tu reino de los cielos.
en todos mis actos. Tu amor predomine, que tenga el sello de tu amor. Y que eso sea lo que lleve al mundo, esa semilla de esperanza. Que devuelva a los corazones de los hombres y mujeres de la tierra la alegría de vivir y de saber que de tu mano podemos vivir confiados. Con esa luz divina de tu Santo Espíritu, ilumina mi mente, que pueda descubrir tu verdad para ser conscientes del daño que causa a nuestra alma y a nuestra salvación esos malos pensamientos, esos impuros deseos, que por tu inmensa bondad pueda abandonarlos rápidamente. Solo quiero servirte a ti, Señor. Solo quiero poder amarte cada día un poco más. Yo creo, Señor, en tu amor. Creo en tu omnipotencia. Padre, os suplico, escucha mi oración. No nos desampares en este nuevo día. Brilla sobre nosotros a cada instante. Yo creo en tu amor. Y creo, mi Dios, que tú guardas grandes sorpresas para mí y para los míos. Dios, fuente de esperanza, fuente de vida, gracias. Me abandono confiado en tus brazos, con la certeza de que tú, como mi pastor y mi buen padre, cuidarás de mí todo este día. Te alabo, te bendigo y pido tu santa bendición, Señor bueno. Te recibo en tu nombre de Dios y Señor amado, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Gracias, Señor. Te alabo, te bendigo y te doy gracias. Gracias, mi Dios. Camino confiado y te doy gracias. Gloria, aleluya, Señor. Seas por siempre bendito y alabado. Yo te alabo y te bendigo y te doy gracias. Gracias, Señor. Gracias, Señor.